Calum Clachair. Cà bhith sinn, eh? Calum Clachair. Cà bhith i? Danny, Martin, Dolly is Robbie Mòr. Caroline, Peigi is Calum, cho trang 's a th' ann. Calum is gach aon ag obair tòrr, ag obair còmhla, cho càirdeil is còir. Calum Clachair. Cà bhith sinn, eh? Calum Clachair. Cà bhith i? Patsy is Eilidh is Thomas cho còir. Billy ri chleasan 's gach uile ri spòrs. Calum Clachair. Cà bhith sinn, eh? Calum Clachair. Cà bhith i? Seadh, agus dè tha romhainn an-diugh, a Pheigi? Uill, coimheadaidh mi. Seo sinn. Calum, Màrtainn agus Danny. Tha tunnel a' Bhuaile Bhig ri chàradh. Tha sin ceart. Tha cuid de na breigichean san tunnel air tuiteam. Feumar an dealan a chur dheth fhad 's a bhios sibh ag obair, 's mar sin feumaidh sibh inneal dealain airson an solais agaibh fhèin obrachadh. Ò, sàbhailte, och, tha sin cudromach. 'S feumaidh Caroline an crann craobhan a ghluasad. Ò, nach fheàrr dhuinne gluasad cuideachd, ma-thà? Siuthadaibh, ma-thà, mach leinn! An càraich sinne? Càraich i! Tha mi a' smaointinn. Seadh, a Dhanny, cuiridh sinn seo air dòigh. A Mhàrtainn, thoir thusa na breigichean dhan tunnel. Seadh, glè mhath, a Chaluim. Ò, ò. Dè tha ceàrr? Ò, uill, tha e cho dorcha a-staigh an siud. Ah, cha bhi sinne fada a' cur sin air dòigh. Aon uair 's gum faigh sinn an tunnel seo air dòigh, bidh dealan againn, 's bidh mar sin solas againn. Ag obair? Uill, chan eil feum air mòran cumhachd airson dhà no trì sholais. Bu chòir dha bhith math gu leòr. Ò, dè tha thu a' ciallachadh? Hello. Hello, dè tha gu dhèanamh, a Thòmais? An tug thu na bunain sin dhan trailer agam? Feumaidh mi an toirt sìos an rathad. Nì mi sin. Ò, nach math beagan fois. Ò, ach gu dè, a Phatsy, ach gu dè idir a tha dol an seo? Chan urrainn dhut a bhith nad shuidhe a' coimhead air an telebhisean fad an latha. Siuthad a-mach. An teagal air Màrtainn, teagal air Màrtainn. Chan eil orm. Ò, seallaidh mise dhut. Ò, ò, ò. Ò, halò, Phatsy, dè tha dhìth ort? Chan eil a dhìth air Patsy ach spòrs. Leum suas ma-thà, a Phatsy. Thèid sinn a choimhead air Caroline. Bidh sinn gad fhaicinn, a Charoline. Bidh, a Dholly. Ò, ò, siuthad, a Mhàrtainn. Chan eil i cho dorcha sin. Chan eil. Ò, chan eil. Cùm sùil air inneal an dealain, a Dhanny. Feumaidh mi na breigichean a chur nan àite. Tha mi ag iarraidh a-mach às a seo! Ò, tha rudeigin ceàrr. Ò, ò. Ò, ò, tha rudeigin air a dhol ceàrr, a Mhàrtainn. Fada, fada ceàrr. Cuir air an solas, luath. Hi, Colin. Thàinig sinn a' coimhead ort. Ò! Tha sibh a' tuiteam. A Chaluim, saoil a bheil Màrtainn math gu leòr? Màrtainn? Nach eil fhios gu... Fuirich ort, a Dhanaidh, na can rium gu bheil an t-eagal air Màrtainn an dorchadas. Ò! Ò, cha toil leam seo, tha e dorcha. Haidh, a Mhàrtainn, a bheil thu math gu leòr? Ò. Èist, chan eil sìon a dh'fheum a bhith seo, thugainn a-mach. Chan urrainn dhomh. Siuthad, 's urrainn dhut, seall, tha biùgan agam, dìreach lean mise. Ò, chan urrainn dhomh gluasad, tha e ro dhorcha. Ò, dè a-nis? Dè th' ann? Càit a bheil Màrtainn? 'S Donald, cha ghluais e, eagal air an dorchadas. Ò, eagal air cailean o àirde. Ò, abair e. Tha fios agamsa. Nas fheàrr na bhith a' coimhead telebhisean, nach eil? A Chailein! A Chailein! A Chailein! An cuidich thu sinn? Ciamar? Innsidh mi dhut air an rathad, thugainn! Wow, ach dè a' chabhag mhòr? Fapsy! Fapsy! Dum, da-dum, da-dum, dum, da, dum, da-dum, dum, da, da, dè, cò tha sin? Ò, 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 ò. Mise a th' ann, Cailean, dè tha ceàrr? Tha e dorcha! Tha fhios agam. Cha toil leam an dorchadas. Ò, a Mhàrtainn, tha mi a' tuigsinn. Dìreach an aon rud 's a tha eagal agamsa àirde. Ò, na gabh dragh, tha eagal aig a h-uile duine air rudeigin. A h-uile duine? Seadh, siuthad, a Mhàrtainn, dìreach lean mise. Chan urrainn dhomh. 'S urrainn dhut. Dìreach gabh air do shocair 's fuirich faisg ormsa. Chan urrainn dhomh, a Chailein, tha e ro dhorcha. Ò. Uill. Tha eagal uabhasach air Màrtainn, chan urrainn dha gluasad idir, idir, duilich, a Chaluim. Fapsy! Seo Fapsy! Chan fhaca tu Patsy faca, Robbie? Chunnaic, chunnaic, chunnaic. Càit? Uill, tha mi a' smaointinn gun deach i a choimhead air Cailean. Taing, a Robbie. 'S dòcha gu bheil còir againn uile feuchainn ri bruidhinn ris. Ò, dh'fheuch mise 's cha do dh'obraich e. Dè mu dheidhinn a tharraing a-mach? Cha dèanainn sin idir, a Dhanaidh. Ah! Taibhsean! Ah! Ò, uill, cha robh dùil agam gun gluaiseadh tu gu bràth. Ò, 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 cha robh na mise. Ò, ò, a Chaluim, tha taibhsean shìos an sin. Wow, 's dè thachair an uair sin? Uill, às dèidh na bh' ann de sgiamhain. Woo! Woo! Bha fuaim uabhasach eile seo ann. Sgreuch, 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 agus an uair sin fuaim mar gum biodh cuideigin a' coiseachd ach chan fhaicinn iad, 's chaidh an t-àite cho fuar. Ò, 's bha fhios agam an uair sin gum b' e taibhse a bh' ann. Ò, tha fhios gun robh an t-eagal ort. Cha robh, ach thug e orm gluasad co-dhiù. Ò!